uabhasach math. Agus tha sin air ar clàradh a-nise. Glè mhath. Bha mi dìreach airson ceist a chur air daoine a tha a' dol a-mach a-nochd, agus fosglaidh mi an chat dìreach airson faicinn dè a' Ghàidhlig a th' agaibh fhèin air the phosphorescence in the sea. So, chan eil, gum bi mi ga faicinn cho tric a-nis ach uair a bh' ann bhiodh tu a' cumail bàta le ràmh, agus bhiodh tu a' faighinn solas air an oidhche. Agus bha e gu math follaiseach. A bheil Gàidhlig aig duine airson sin? Tha mi cinnteach gun do lorg mi anns an Fhaclair Bheag, but tha cuimhne agam dè bh' ann an facal. Yeah, agus bha mi a' coimhead air, bha mi ga lorg. Yeah, glè mhath. So, chan eil mi a' faicinn dad anns a' chat, 's dòcha nach eil fios aig duine air sin, so. Caile-bianan. Ah, glè mhath. Tapadh leat. Dè bha sin, Jo? Caile-bianan. Oh, caile-bianan. Glè mhath. Dè tha sin a' ciallachadh gu litireil, Jo? Ò, cha do smaoinich mi riamh mu dheidhinn. Chleachdainn e airson, mar a bha thu ag ràdh, as I said, phosphorescence air a' mhuir, ach cuideachd gheibh thu uaireannan ann an àiteachan, boglaichean, a tha caran tais, damp, tha gu leòr dhiubh timcheall oirnn aig an àm seo. Gheibh thu uaireannan an sin cuideachd, agus 's e sin an t-ainm a bha, 's e sin a chanadh sinne ris, co-dhiù, dìreach caile-bianan. Glè mhath, mòran taing airson sin. Uill, sin fear de na h-ainmean a th' agam an seo, bhon an fhaclair, ach bha mi just airson a bhith cinnteach dè bha sa choimhearsnachd fhathast. Mòran taing airson sin, Jo. Uill, tha mi a' dol a dhèanamh share screen, agus chì sinn rudan a' tighinn am bàrr, tha mi an dòchas. So, seo na faclan a chruinnich mi. Sionnachan, teine sionnachain, coinnle bionnan, caora, bionnan beò, losgail sa mhuir, coille bliadhna agus caora bliadhna. Chan eil fhios agam an e caora a bh' ann bho shean a' ciallachadh mar gum biodh solas, mar an solas teine. Agus bidh feadhainn, mar a bha Jo ag ràdh, a' cleachdadh na h-aon fhaclan gu ìre, co-dhiù, sionnachan, teine sionnachan air will o' the wisp, an seòrsa nuair a tha thu a' faicinn solas os cionn boglach, rudan den t-seòrsa sin. Glè mhath. 'S dòcha gach seud 's dòcha beagan a-nochd. Ach tha mi airson tòiseachadh le ag iarraidh oirbh mo leisgeul a ghabhail airson mearachd a rinn mi na bu tràithe, tha mi airson a chur ceart. Sheall mi an dealbh, am map seo dhuibh, Sgeir a' Charraigein, far cois. An e video ann an-dràsta? A bheil sibh a h-uile duine a' faicinn an screen ceart gu leòr? Mhm. Aha. So, tha Sgeir a' Charraigein an sin, agus sin an litreachadh a bha Maighstir Ailean a' cleachdadh airson carraigean, carraigean, an fheamainn a tha a' fàs air na creagan, agus bha mi a' smaoineachadh gur e sin sgeir far am biodh daoine a' cruinneachadh carraigean, ach rinn mi beagan a bharrachd rannsachaidh agus lorg mi am mapa seo, agus chì sibh faisg air làimh gu bheil creag sa mhuir, sgeir bheag sa mhuir air a bheil an Carraigean. So Sgeir a' Charraigein, 's e sin, mar a tha an OS ag ràdh, the Rock of the Pinnacle no rudeigin. So chan e carraigean a tha a' fàs. So tha mi fhathast a' lorg àite far a bheil carraigean air ainmeachadh air mapa na h-Alba. So ma gheibh sibh àite sam bith, na cuir sibh fios thugam. Tha e soirbheachail gur e an duileasg an aon fheamainn a th' air a h-ainmeachadh gu dìreach air na mapaichean againne. So, an Carraigean. Co-dhiù, leantainn oirnn, sgeul beag airson na gnothaichean a thòiseachadh. Cha tug sinn sùil air seo nuair a bha sinn a' toirt sùil air na h-ainmhidhean beaga air a' chladach, 's e an sgreagag, sgreagag no sgreagag. Bidh cuid ag ràdh bàirneach air, 's e am facal bàirneach, tha sin mar as trice a' cleachdadh airson limpets, tha sin car ceangailte ris an fhacal barnacle. So na acorn barnacles, sgreagag, agus tha stòiridh beag ann mu dheidhinn rìgh nan iasg, an sgreagag agus a' chrùbag. Chan eil fhios agam an robh fios agaibh gun robh rìgh aig na h-èisg, ach bha uaireigin iasg mòr a' fuireach ann am badeigin air grunnd na mara, agus thàinig a' chrùbag thuige. Agus bha a' chrùbag aig an àm sin gu math mòr le slige chruinn, agus bha i airson an cruinne-cè a ghiùlan i fhèin, thuirt i, bha i gu math misneachail. Agus leig rìgh nan iasg leatha an cruinne-cè a ghiùlan air a slige, air an druim, ach gu mì-fhortanach, cha robh e uabhasach furasta. Agus bha i a' feuchainn ri coiseachd ann an dòigh a bhiodh a' cumail a' chruinne-chè air am muin, agus 's e sin as coireach gum bi na crùbagan a' fiaradh nuair a tha iad a' coiseachd. Ach bhiodh an cruinne-cè a' tuiteam dheth fad na h-ùine. Agus chaidh a' chrùbag gu ruighinn an iasg agus dh'aithnich i am b' urrainn dha rudeigin a dhèanamh mun seo. Agus thuirt ruighinn an iasg ris na sgreagagan gum feumadh iad sgur an snàmh. Aig an àm sin, bhiodh iad a' snàmh, mar a bha na h-èisg a' snàmh sa mhuir, agus rinn e an gnothach gus am biodh na sgreagagan glaiste, ceangailte ris na creagan agus ris na sligean crùbaig. Agus bha sin ceart gu leòr. Cha robh an cruinne-cè a' tuiteam dheth a-nise. Ge-tà, bha an cruinne-cè gu math trom agus thàinig a' chrùbag air ais gu ruighinn an iasg a' gearan mu dheidhinn cho trom 's a bha e. Thuirt ruighinn an iasg, "Och, uill, tha mi seach searbh sgìth de bhith ag èisteachd ris na gearain agad. Nì mi an gnothach." Agus le bhith a' bualadh earball air grunnd na mara, chuir e an cruinne-cè suas gun iarmailt far a bheil e a-nise. Agus aig an aon àm le bualadh an earbaill, rinn e àite shìos taobh Earra-Ghàidheal ris an canar Coire Bhreacain. Agus rinn e an gnothach ceart gu leòr a thaobh na crùbaig. Ach dhìochuimhnich e mu na sgreagagan, agus cha tug e comas snàmh air ais gu na sgreagagan agus tha iad fhathast ceangailte ri slige na crùbaig agus ris na creagan. So, co-dhiù, sin sgeul beag Gàidhealach airson gnothaichean a thòiseachadh. Co-dhiù, tha ruighinn an iasg ann no nach eil, chan urrainn dhomh a bhith cinnteach, ach tha sinn a' dol a thoirt sùil air feadhainn dhiubh a-nochd, na h-èisg-mhara bho shealladh nan Gàidheal, agus beagan briathrachais, bròg, roe of a cod, coalfish, coalfish an saoithean, and other large sea fish. Caoran, a small shoal of fish, as haddock. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin co-cheangailte ri solas, ge bith, mar a tha thu a' faicinn sgaoth èisg. Cliath èisg, shoal of fish, crap, a shoal of fish, bidh a' mhuc-mhara daonnan far am bi crap sgadain, aig Maighstir Ailein. Craiceann, sin an skin of a fish. Cuileach, in good condition, mar eisimpleir, iasg. Druim, the back. Earr a' bhradain, the tail of a salmon. Earr-ite, a tail fin, or sometimes the anal fin. Farraig, a dead fish or bird found on the shore. Gàilleach, a gill, giùran, gill. Bhiodh e inntinneach faighinn a-mach a bheil smuaintean agaibh fhèin air a' Ghàidhlig airson fish gill. Agus an uair sin na h-itean, ite droma, dorsal fin, earr-ite, tail fin, the end fin, earball, earball, earr-ite, ite deiridh, mar as trice, the anal fin, ite broinne, no brù, pelvic fin, ann am Beurla, ite broinne, agus ite uchdach, ite uchdach, the pectoral fin, ann am Beurla. Iuchair, roe, particularly of herring, lobster, crab and salmon. Lann, a scale. Maoth-chnàmh, cartilage, mar a tha anns na siorcan, sharks. Mealg, milt of herring. Mèith, oily of fish, sgadan mèith, an oily herring. Mionach, belly, àrd-èisg, middle cut of a fish. Proinneach, fish of a good size. Rath-èisg, sgaoth-èisg, sgiath no ite airson fin, siomaid èisg, sìola, milt of a male fish, agus truais, facal eile airson roe. Is tha fhios gu bheil fada a bharrachd na sin ann, ach sin cuid de na rudan as cudromaiche a thagh mi. Agus abairtean co-cheangailte ri èisg, chuir e an car geal dheth. He died. Chaochail e, chuir e an car geal dheth, ach sin co-cheangailte gu sònraichte le èisg. Gabh an t-iasg air an t-snàmh, catch the fish while it swims, i.e. take advantage of an opportunity. Sin a-mach às na cruinneachaidhean aig Dòmhnall Meek, cruinneachadh anns an tòrr de ghnàthasan-cainnt agus seanfhaclan, gabh an t-iasg air an t-snàmh. Uill, tha mi a' dol a thoirt sùil air na diofar ghnothaichean ann an òrdugh na h-aibidil, agus a' chiad fhear, 's e an adag, adag no morar no codag, haddock ann am Beurla, tha mi a' smaoineachadh gu bheil adag agus haddock co-cheangailte ri chèile. Iasg uabhasach fhèin cudromach, chan ann a-mhàin an seo ach anns na h-Eileanan Fàrach, far a bheil an t-iasg cho cudromach 's gu bheil e air na stampaichean aca. Agus inntinneach, Carmina Gadelica, às sin, on Christmas Day, the young men of the townland go out to fish. All the fish they catch are sacred to the widows and the orphans and to the poor, and are distributed among them according to their necessities. There is a tradition among the people of the Western Isles that Christ required Peter to row 707 strokes straight out from the shore when he commanded him to go and procure the fish containing the tribute money. Following this tradition, the old men of Uist require the young men to row 707 strokes from the land before casting their lines on Christmas Day. Chan eil mi cinnteach a bheil seo a' dol fhathast. And whatever fish they get are cordially given to the needy as a tribute in the name of Christ, King of the Sea, and of Peter, King of Fishermen. This is called dìoladh dèirc, tribute paying, dèirc Pheadair agus dìoladh Pheadair, Peter's payment, and other terms. Agus rud a tha inntinneach mu dheidhinn seo, the people of Uist say that the haddock was the fish in whose mouth Peter found the tribute money, and that the two black spots air taobh na hadaig, they are the marks left by Peter's fingers when he held the fish to extract the money from its mouth. Agus chì sibh na buill dubha air taobh an èisg. So, gluaisear gu B, bànag. Uill, chan e bànag a th' anns a h-uile sgìre san sea trout, breac-geal, breac-mara, gealag, geala-bhricein, is dòcha gu bheil feadhainn eile ann cuideachd, sea trout. Ceann na bànaig as t-fhoghar, cha toireadh an nighean dha màthair e. Ceann na bànaig as t-fhoghar, cha toireadh an nighean dha màthair e. Not to be shared with anyone. A rèir choltais, tha e uabhasach blasta, ceann na bànaig. Am biorach, no gobag cuideachd, spiny dogfish no spur dog, biorach. Biorach air a' chlobha, a dogfish on tongs, fast food in olden times. Dogfish would be salted and hung above the fire. Sometimes a piece of this would be cut off and roasted over the fire to provide a quick bite to eat. So, biorach air a' chlobha. Agus tha sin a-mach às a' chruinneachadh aig Iain MacIllEathain 's Maletta NicPhàil. Tòrr stuth inntinneach aca a chruinnich iad air rèidio. Other names for dogfish species, dallag, biathachas, morgan, mùrlach, figeach, mùrlaoch, biorra-glas, pliacais, fiachas. Tha fhios gu bheil 's dòcha barrachd na sin ann cuideachd. Agus bha deasbad ann, tha cuimhne agam, o chionn bhliadhnaichean air dè a' Ghàidhlig a bh' air shark anns an fharsaingeachd, agus 's e seòrsa de shark a th' anns a' bhiorach, agus bha cuid ag ràdh cearban, uill, chì sinn, 's e aon seòrsa a th' ann an cearban mar as trice. Ach tha leabhar uabhasach math aig Seòras Chaluim Sheòrais, George MacLeod, nach maireann, Beàrnaraigh Leòdhais agus 's e siorc a bh' aige fhèin air, agus sin math gu leòr dhòmhsa, sealltainn gu bheil dualchas aig an fhacal sin sa choimhearsnachd. Biorra-tiong, the 15 spine stickleback. Biorra-tiong. Seo na h-ainmean a th' air a' ghnè seo, iongantach na th' ann dhiubh. Agus, ach stangaram, stangar, stangara, diofar ainmean. Cho caol ri biorra-tiong, as thin as a stickleback, sin a-mach às an fhaclair aig Roy Wentworth, à Geàrrloch. Cho caol ri biorra-tiong. Bidh sibh uile eòlach air a' bhradan, tha mi cinnteach, ach chan e bradan a chanas a h-uile duine, is an taobh siar san Eilean Sgitheanach gur e breac a th' aca fhèin an sin, 's e breac a th' aig daoine eile, is dòcha, air trout. Ach rìgh nan iasg, gille ruadh, a salmon parr, sìol a' bhradain, salmon fry, a' geadag no gealag no liathag, grilse, sìtheag, a kelt, a salmon remains in the river after spawning, liathag, a kelt, fear a' bhradain, a spent salmon, às dèidh a bhith suas an abhainn, giùr, the gill of a salmon or trout, breac-lannach, speckled finned of fishes like trout and salmon, agus mar sin air adhart, faodaidh sibh sùil a thoirt air sin, bradanach, full of salmon. Chan eil àite sam bith cho bradanach 's a bha, ach a-mhàin 's dòcha na tuathanas èisg. Fishermen at sea would never refer to salmon by name, but call it the fear geal or similar. Tha fhios agaibh mar a bha na h-iasgairean, 's dòcha gu bheil fhathast gu ìre, bha cuid de dh'fhaclan nach canadh iad, cha chanadh iad ministear, mas rud mar sin. Dearcag, sin am facal a th' air an adipose fin, air na salmonids, mar a chanas iad, na bric agus na bradain. Chan eil e coltach ris an fheadhainn eile, 's e dìreach pìos beag de, chan eil mòran ann, adipose. The adipose fin of the salmonids is called jeracag in the islands, Maighstir Ailein. Jeracag is also used for a small quantity of fish. This has led to a nice little story about how the trout lost the jeracag. A stingy man used to fish, and when asked if he got fish, he replied, "An donas jeracag." Thereafter, the devil removed the second dorsal fin from all trout. Glac am bradan air a leum, catch the salmon as it leaps. Dèan na rudan aig an àm cheart. Earr a' bhradain, druim an sgadain, cùl-cinn an dubh-bhric. The tail of the salmon, the back of the herring, and the neck of the dark trout, the best parts for eating. Thèid sùgh a' bhradain earraich tro naoi bonnaich eòrna. The bountiful juice of the spring salmon is sufficient to saturate nine barley bannocks. Thèid sùgh a' bhradain earraich tro naoi bonnaich eòrna. Agus am facal bradan air a chleachdadh airson cuid de dh'èisg eile, mar eisimpleir am bradan leathann. Shaoileadh duine dòigh gur e liabag leathann a bhiodh na bu chiallaiche, ach 's e bradan leathann a tha mar as trice co-dhiù air a' halibut. Èisg a tha a' fàs gu math mòr. Agus bha iad a' feuchainn greis ann an Alba rin àrach, cuimhn' agam air àite shìos ann an Giogha, bha deuchainn aca, ach cha chreid mi gun tàinig e gu ceann-uidhe commercialta. Bradan eile, am bradan sligeach, bradan sligeach, the sturgeon. Agus tha feadhainn a' cumail a-mach gur e sin a th' ann an Nessie, Niseag. Am faca daoine bradan sligeach ann an Abhainn Nis agus ann an Loch Nis. Ach fàs gu math mòr. An caplachan, blenny, iasg beag a th' ann, a gheibhear air a' chladach, caplachan, ciallachadh mar gum biodh each beag no rudeigin coltach ri capall, seann Ghàidhlig air each. Gràmag, little one of the coral, might refer to the butterfly blenny, a' ghràmag, chan eil e uabhasach soilleir, no, an gràmag. Carbhanach, sea bream, tha iad nas cumanta a-muigh an Uibhist is Barraigh is àiteachan mar sin, cha do ghlac mise gin riamh, carbhanach, agus tha e a' nochdadh ann an òran. Agus bidh sibh eòlach air an òran, is dòcha. Arsan gobha fuirichidh, arsan gobha falbhaidh, arsan gobha ris an uan a sheasamh aig doras an tobha, gun rachadh e a shuirghe. 'S e Eilean nam Bothan, nam Bothan, Eilean nam Bothan, nam Bothan, Eilean nam Bothan, nam Bothan a bh' aig Fionnghala. Bheireann Pheadair Folamar, an bheireann Pheadair Folamar an leòmhann beaga na mara, bheireamaid greis air an tarraing na mara aig na dùirigh againn. Cha d' fhuair sinn dad ann an seo, cha d' fhuair sinn dad ann an seo, cha d' fhuair sinn dad ann an seo, thall a thrachadh dol na dùirigh againn, o nach tigeadh carbhanach, o nach tigeadh carbhanach, muircean is liaban glasa a bheireadh na dubhan on fheamainn na mara aig na dùirigh againn. So sin, ma tha sibh ag iarraidh sin a chluinntinn, leis, èistibh ri Cathy Ann a' gabhail an òran sin, tha mi a' smaoineachadh gun deach a chruinneachadh ann am Barraigh. Ach chì sibh a bharrachd air a' charbhanach gu bheil falamar ann agus liùgh agus liabag, agus bidh sinn a' toirt sùil air a h-uile gin dhiubh sin èisg air taobh an iar gu sònraichte. Cat-mara. 'S dòcha gur bhon a' Bheurla, chan eil mi cinnteach, cat-mara, the sea catfish, wolffish, chan eil iad uabhasach snog a' coimhead. Agus an cearban, the basking shark, cearban, rud iongantach, fear de na h-èisg as iongantaiche a th' againn anns na h-uisgeachan againn. Bidh tadhal oirnn as t-samhradh an-dràsta. Cha bhi sinne gam faicinn taobh na Comraich ach fìor chorra uair. Ach thog mi an dealbh seo shìos taobh Cholla, sin Eilean Cholla, tha mi a' smaoineachadh, no Tiriodh, air a chùlaibh. Agus cha mhòr nach eil e cho mòr ris a' bhàta, dìreach iongantach. Ach bidh fios agaibh nach eil iad cunnartach ann an dòigh sam bith, cha bhi iad a' toirt ionnsaigh air duine no air bàta no càil den t-seòrsa sin, 's e plancton a bhios iad ag ithe. Agus bha iad ann am meadhan gnìomhachas, bha Gavin Maxwell an sàs ann agus sgrìobh e an leabhar Harpoon Adventure, agus seo dealbhan bho na làithean sin. Bha Tex Geddes an sàs ann cuideachd, bha Tex a' fuireach ann an Eilean Shòdhaigh agus Hebridean Sharker, sin an leabhar aige fhèin, chan eil e buileach cho ainmeil ris an fhear eile, is dòcha. Ach sin Eilean Shòdhaigh agus sin an cala agus sin an togalaichean agus stuth a bha airson èisg a ghiullachd aig an àm nuair a bha Gavin Maxwell agus feadhainn eile ga chur gu feum. Agus tha mi a' faicinn gu bheil Sìne còmhla rinn, bha thu fhèin còmhla rinn, a Shìne, air an latha sin thall ann an Sòaigh, bha e uabhasach inntinneach coimhead air na h-àiteachan, agus coimhead air an dà dhealbh seo, chì sibh mar a tha iad an-diugh, agus mar a bha iad, na togalaichean aig an àm sa bha an gnìomhachas a' dol. Ach cha robh e uabhasach soirbheachail agus tha cuid a' cumail a-mach gun do rinn e cron mòr air stoc nan cearban sa sgìre, sna h-uisgeachan againn. Chan eil mi cinnteach, tha iad a' dol fad is farsaing thairis air a' chuan. Gu iasg tòrr nas lugha na cearban, 's e a' chlòimheag, the butterfish, no spotted blenny, a' chlòimheag, tha iad a' fàs anns na lòintean air a' chladach. Sin far am faigh sibh iad am measg feamainn 's a h-uile càil car am falach, agus tha iad air abairt a thoirt dhuinn, cuiridh a' chlòimheag an lòn tro chèile. Cuiridh a' chlòimheag an lòn tro chèile. An cnàmh-rionnach, cnàmh-rionnach, horse mackerel, ann am Beurla, no scad. Cnàmh-rionnach. Tha mi air an glacadh ach bha sin shìos sa Chòrn, seach ann an Alba, ach timcheall. An cnatan, dà sheòrsa san Inglans co-dhiù, cnatan glas, grey gurnard, cnatan, ged a tha beagan de dhath ruadh ann, cnatan glas agus an cnatan ruadh. Chan eil iad mòr na tha seo, tha iad blasta gu leòr ach chan fhaic thu iad uabhasach tric san là an-diugh, cha chreid mi. Agus anns an fharsaingeachd cnatan ach cuideachd cnùtan, agus ann am Beurla gurnet no gurnard. Agus bidh e a' dèanamh fuaim nuair a ghlacas tu fear dhiubh seo, a' dèanamh sgread agus 's e a' bholg snàmh, swim bladder, tha iad a' gluasad sin gu math luath agus thig e a-mach mar gu bheil an t-iasg a' bruidhinn riut 's a' gearan gun tug thu a-mach às a' mhuir e agus tha thu a' faireachdainn gum b' fheàrr dhut a chur air ais. An Ardnamurchan local is called a cnatan, as are the people of two Wester Ross villages, i.e. Crùtanan Dhìobaig, people of Diabaig, agus Crùtanan Phortaigil, Port Henderson people, faisg air Geàrrloch, Portaigil. Rinn mi mearachd leis an fhacal Portaigil, oir thachair mi ri tè às an sgìre sin turas agus tha i beò fhathast, fìor dheagh Ghàidhlig aice. Agus dh'aithnich mi i càit an robh i, thuirt i rudeigin gun robh i air a bhith ann am Portaigil. Agus an robh i grianach is teth? Ò, cha robh, dìreach mar a tha an Seonaidh. 'S aca, tha dìreach taobh thall an loch. Chan e Portugal a bha i a' ciallachadh idir ach Port Henderson. Co-dhiù, sin Portaigil. Cuiteag, whiting, cuiteag. Tha iad gu math blasta. Tha dà bhalgadh air an adaig is earball fada air a' chuiteag. There are two black spots in the haddock and a long tail to the whiting. So sin an dòigh anns am bi thu a' dèanamh diofar eatarra, oir bidh thu gan glacadh anns na h-aon àiteachan gu math tric, a' chuiteag agus an adag, an adag. An t-aon gheal air an dà chuiteag. An t-aon gheal air an dà chuiteag, the same white and the two whiting, i.e. two of a kind. Dallag, the lesser spotted dogfish, dallag. Cho righin ris an dallag, as tough as old boots. The skin was used one time as sandpaper, a rèir choltais. Sin a tha daoine ag ràdh co-dhiù. Dogfish oil was given to people with asthma, a rèir Mary Beith, san leabhar aice. The livers were fed raw to cattle to give a sheen to their coats. Agus 's ann à Beàrnaraigh na Hearadh a thàinig sin. Raw dogfish livers. Gluasad gun each-mhara, each-mara, no capall-mara, each-uisge ann cuideachd, ged a tha sin mar as trice a' ciallachadh rudeigin eadar-dhealaichte. So, tha sin car coltach ris a' Bheurla, the seahorse. Tha mi a' faicinn gu bheil e a' gabhail dragh ann an taobh a deas Shasainn an-dràsta mu na h-eich-mhara seo, far a bheil daoine a' cumail an cuid yachtaichean is na moorings aca a' dèanamh cron air na h-àiteachan far a bheil na h-èisg seo beò, agus tha iad a' feuchainn ri na mooring ùr a chruthachadh nach bi a' dèanamh cron. Sin air an television, Ruairidh, an tè nach robh? Bha, bha. An e ann an Dorset, ann am Poole? Sin agad e. Aha, tha mi a' smaoineachadh gur e an aithris a chunnaic sinn. Ach tha iad ann an seo, ach bidh iad nas cumanta, saoilidh mi, shìos anns na h-uisgeachan sin seach ann an Alba. Easgann, easgann. Easgann a' tighinn bho sheanfhacal Esk, agus chì sinn sin ann an uisgeachan is na h-aibhnichean, the River Esk, ann an grunn àiteachan, seanfhacal Ceilteach a th' ann. Agus tha abairtean ann mar cho sleamhainn ris an easgann. Cho sleamhainn ris an easgann. Leis gu bheil Esk a' ciallachadh àite fliuch le uisge, tha e a' nochdadh air tìr aig amannan far a bheil e fliuch, far a bheil boglaichean ann, agus tha seo faisg air Inbhir Nis, Càrn na h-Easgainn. Agus a' chiad turas a thug mi sùil air seo, fhuair mi eadar-theangachadh bho chuideigin a bha car eòlach air ainm an àite, the Hill of the Eel, but I've no idea why, agus dh'obraich mi a-mach nach e sin a tha e a' ciallachadh ach the hill of the extremely wet place, but far a bheil boglaichean mòra ann. So, cho sleamhainn ris an easgann, as slippery as the eel. Ann an seann sgeulachdan nan Gàidheal gu math tric, ma tha thu coimhead air rudeigin a tha toirt dùbhlan do chuideigin a bhith streap balla, 's e, bidh thu a' còmhdachadh a' bhalla le craiceann an easgainn. Agus 's e cuideigin fìor, streapadair fìor sgileil a bhios ann, tha comasach air sin a dhreap. Eel's liver was thought to be good for an infected cut. Eel oil was used for arthritis. In South Uist, an eel was skinned and the skin put around a sprained ankle. As it dried, it became tighter. It was left there until it rotted and fell away. So sin iongantach. And a Gaelic cure, a nonsensical Gaelic cure for all the ills of flesh, ola cas easgainn, bainne cìche circe, is geir bhean a' chuileag, ann an adharc muice agus ite cait gu h-uathadh ris. Fàgaidh mi sin agaibh fhèin. Easgann-mhara, conger eel, tha fhios gu bheil ainmean eile air seo, easgann-fhairge agus rudan a bharrachd air sin. Tha iad gu math mòr, tha gu math tric, gheibh sibh, well, ma gheibh sibh grèim air fear is tha sibh ag iasgach, dh'fheumadh sibh slat gu math làidir airson seo a thoirt am bàrr. The fat of the conger eel was used for bruises and other injuries. The Reverend Norman MacDonald from Skye said that for tuberculosis, a patient's semmit or undershirt would be boiled with the conger eel. The semmit would be worn day and night. Oh, you. Falmair, no hake, falmair. Bha na h-èisg seo uaireigin uabhasach fhèin prìseil. Agus tha cuimhne agam, bha mi ag èisteachd ri còmhradh aig seann iasgair às a' Chomraich, a bha mi eòlach air, chan eil e beò a-nis, a' bruidhinn ann an Gàidhlig mu na falmairean, agus chreid mi nach ann faisg air na h-Eileanan a-Muigh a bha e ag iasgach nuair a bha e gan glacadh, bha e a' dol a-steach gu Sgalpaigh na Hearadh, agus sin am falmair. Fiachas, dogfish no smooth hound, fiachas. Fliù air a' Chomraich, liù ann am mòran àiteachan eile, is anns an Eilean Sgitheanach gur e liù a chanas daoine, ach fliù, bha mi fhìn ag iasgach air an son dìreach o chionn beagan làithean, 's ghlac sinn gu leòr, taobh costa Ratharsair. Ann am Beurla 's e lythe no pollack. Càirdeach don trosg. Sgleag, sgleòtag, fliughag, liughag, a young lythe. Tha mi cinnteach gur e liù, 's dòcha, an t-ainm a bh' air agus gu bheil sin co-cheangailte ri lythe, agus gun do chuir muinntir Shiorrachd Rois an Iar, 's dòcha, F ris airson fliù, fliù, dà liù, is mar sin. Garbhag, garbhag, no sgadan-geàrr, geàrr-sgadan, geàrr-sgadan ann an Innis, a sprat. Tha iad càirdeach ris na sgadain. Greusaiche, a goby, greusaiche, feadhainn bheaga a tha seo, tuigidh sibh dè tha an t-ainm a' ciallachadh. Iasg deilgneach, no staingearan, no corran-creige, no reuban, is tuath de dh'ainmean ann aig cuid den rud an seo, the three-spine stickleback. Agus three-spine stickleback, uabhasach inntinneach an t-iasg deilgneach, 's iad an fheadhainn fhireann a bhios a' cumail sùil air an fheadhainn, air na h-uighean, mus bidh an fheadhainn òga a' nochdadh, an t-iasg deilgneach. So bha mi a' bruidhinn ri fear Èireannach, a tha no bha, co-dhiù, aig an àm sin a' fuireach ann an Asaint, no gu tuath air Asainn, sin e, eadar Chaolas. Agus cha robh mòran Gàidhlig aige, ach bha sinn a' coimhead air an iasg seo, agus bha e seòrsa dannsa, coimhead air an dòigh sa bheil e a' dannsa, bha e ag ràdh, yeah, yeah, gu teagamh sam bith, tha e coltach gu bheil e a' dannsa. Bheil fhios agad dè a th' againn ann an Gàidhlig na h-Èireann air a shon, cha robh fios agam, so 's e Seáinín an Dannsair. Seáinín an Dannsair. Seáinín Beag an Dannsair. Shaoil mi gun robh sin uabhasach laghach. Langa, ling, tha mi cinnteach gu bheil an t-ainm 's dòcha bho na Lochlannaich air sin, langa. Fàsaidh iad gu math mòr, agus bha na Gàidheil uabhasach fhèin measail orra, 's dòcha gu bheil fhathast. Donnag, a small ling, donnag. Langa chuileach, no chuileathach, a ling in good, fat, firm condition as they are at the beginning of the year. Sin aig Maighstir Ailean. Bheir an langa a craiceann gu bòrd an rìgh, the ling will take its skin to the king's table. Oir bhiodh daoine a' smaoineachadh gun robh an craiceann cho math ris a' chòrr dhen iasg. An rud nach toireadh an gall dha mhac, craiceann na langa. A thing the Lowlander would not give to his son, the skin of the ling, a treat he kept it to himself. Nam biodh trì leòr aice, bidh langa mairteòla chuain, a leòr bruich, a leòr ime, 's a leòr salainn. If the ling had three things in sufficiency, it were the beef of the sea, sufficient boiling, sufficient butter, and sufficient salt. Sin aig Maighstir Ailean cuideachd. So, feumaidh gun robh muinntir Èirisgeigh gu math measail air an langa. Nise, liabag. Liabag no leòbag, a rèir cò às a tha thu. An liabag. Agus an liabag bhreac, a plaice. So sin flounder, liabag fhèin, mar as trice, an liabag bhreac, the plaice, leis na cap breac ann an coltas, co-dhiù. Liabag dhonn, no leòbag dhonn, the dab, an sluga. Liabag rapach, the lemon sole. Liabag thuathal. Tha mi airson tilleadh dhan ainm seo aig an deireadh, liabag thuathal, no leòbag cheàrr. Dè tha ceàrr mu dheidhinn, agus a bheil an t-ainm buileach ceart, no a bheil e ceàrr. Mac-làmhaich, bha mi a' feuchainn ris an t-ainm seo a chuimhneachadh an òraid eile, mac-làmhaich ann am Beurla, monkfish, no anglerfish, agus bidh iad nan laighe air grunnd na mara agus a' glacadh èisg a bhios a' tighinn seachad, tha beul mòr, mòr aca, mac-làmhaich. Agus am mac-làmhaich, tha mi a' smaoineachadh, a' tighinn bho mac-làthaich, son of the mud. Sin seòrsa àite far am bi iad beò aig grunnd na mara. Ach tha beul air coltach ri mac-làmhaich, tuigidh sibh nach e mollag a tha sin, mac-làmhaich. Bha mi a' bruidhinn ri fear o chionn bhliadhnaichean agus bha e dràibheadh làraidhean, bha mise ag obair bliadhna ann an gnìomhachas nam maorach agus an èisg anns an Àth Leathann, anns an Eilean Sgitheanach, agus thàinig fear a bha seo a-staigh latha, agus bha e a' dràibheadh làraidh, ach bha miotag air tè na làmhan aige, agus bha e follaiseach gun robh e ann am pian, so thuirt mi, "A bheil thu ceart gu leòr?" "Oh, you know, chan eil," thuirt e, "tha mi dìreach a' tilleadh bhon Fhraing agus cha mhòr nach do chaill mi mo làmh." Dè thachair? Uill, mhìnich e gun robh mac-làmhaich aige ann am bogsa agus dh'fhosgail e na dorsan cùil air an làraidh agus thuit am bogsa seo a-mach agus bhris am bogsa agus thàinig am mac-làmhaich a-mach agus chaidh na biorain air a' mhac-làmhaich a-steach gun fheòil aige air an làimh, agus ghabh e bacterium air choreigin bhuaithe sin. Agus dh'fhàs e cho dona, 's chaidh e gu dotair anns an Fhraing agus gun ospadal anns an Fhraing, 's bha iad airson, thuirt iad, an làmh a ghearradh dheth, mura dèanadh iad sin a dh'aithghearr gum biodh aca ris a' ghàirdean a ghearradh dheth. So, thill e a Bhreatainn cho luath 's a b' urrainn dha airson a dhol dhan NHS airson feuchainn ri ghàirdean a shàbhaladh, agus bha e car, cha robh mi buileach cinnteach fhathast, nuair a thug e a' mhiotag dheth agus bha a làmh, an ìre mhath dubh ann an coltas. So, co-dhiù, so feumaidh sibh a bhith faiceallach leis a' mhac-làmhaich. Morgan, morgan, a lumpsucker. Chì sibh tòrr diofar ainmean air seo. Iasg beag, rudeigin grànda 's dòcha, ach ainmichte san abairt seo, cho righin ri craiceann an fhraingis, so fraingis, ainm, frangas, fear eile, ainm eile air. Cho righin ri craiceann an fhraingis. Muc-creige, Ballanrass, tha cuimhne agam air bràthair mo sheanmhar, bruidhinn mun a' mhuc-creige, agus 's e iasgair a bh' ann, agus cha do chòrd e ris idir, so an adhbhar air choreigin bha e fada na aghaidh na mucan-creige. Ach chan eil iad idir cho pailt 's a b' àbhaist dhaibh, ach thachair mi ri fear bhon Fhuiridh agus bha e le bàta beag faisg air a' chladach agus bha e air clèibh bheaga a chur sìos agus bha e follaiseach nach robh e ag iasgach airson giomaich, ach thachair mi ris aig a' chala, is thuirt mi ris, dè tha thu ag iasgach, ma dh'fhaodas mi faighneachd? Tha, thuirt e ann am Beurla, na mucan-creige. Carson mucan-creige? Tha, bha e gan reic gu na tuathanasan èisg, oir bhiodh iad a' cur na mucan-creige am measg nam bradan agus iad ag ithe cuid de na creutairean beaga a bhios a' dèanamh cron air na bradain. Agus air a' choltais tha iad ann an àite no dhà a-nise gan àrach leis, air an adhbhar sin, mucan-creige. So tha iad aig a' cheann thall gu math feumail fhèin. Agus na moon wrasse, sin seòrsa ris an can iad blàth-laoghan na gealaich. Blàth-laoghan na gealaich. Rionnach, tha iad mun cuairt an-dràsta, chan eil iad cho pailt 's a b' àbhaist dhaibh a bhith, ge-tà, an rionnach, no mackerel. Nuair a bha mi an Èirinn, bha mi a' faighneachd de na daoine dè a' Ghàidhlig a bh' aca fhèin air rionnach, agus cha robh rionnach aca idir, 's e macréil a chanadh iad, a' tighinn bhon a' Bheurla, agus thuirt iad, uill, sin mar a bha, oir an fheadhainn a bha gan ceannach bhuainn, 's e muinntir na Beurla a bh' annta, Baile Àtha Cliath agus Sasainn, agus 's e thàinig macréil a-steach dhan a' chainnt aca, ach 's e rionnach againn fhèin fhathast. Giomach is rionnach is ròn, trì seòid a' chuain, bidh sibh eòlach air sin. Saoidhean, saithe no coalfish, Sasainn, saoidhean ann an Gàidhlig. Tha iad càirdeach do na fliùithean no liùghannan, chan eil iad cho blasta idir riutha, saoilidh mise. Agus tha cuimhne agam, bha mi a' fuireach san Eilean Sgitheanach ri taobh tuathanas èisg, agus thàinig am manager thugam an latha seo, is thuirt e, a bheil thu ag iarraidh saoidhean sam bith, tha sinn gan toirt air falbh. Agus chaidh mi a-mach a choimhead orra, is bha na ceudan dhiubh ann, agus bha iad cho mòr is reamhar ri iasg sam bith a chunnaic mi riamh. Chanainn gun robh eadar 10 agus 20 punnd de chuideam annta, agus bha iad cho reamhar ris an ròn, agus 's e rud a bh' ann nuair a bha iad beag, bha iad air a dhol a-steach gu na lìn far an robh na bradain, so bha iad air cus dhen a' bhiadh aig na bradain ithe, agus cha b' urrainn dhaibh faighinn a-mach a-rithist. So bha iad an uair sin glacte a-staigh còmhla ris na bradain agus aig a' cheann thall cha robh margaidh ann air an son. So bha iad dìreach gan cruinneachadh agus gan cur air falbh airson fish meal a dhèanamh. So thug e dhomh cothrom air na saoidheanan ach cha do ghabh mi gin dhiubh, cha robh iad coimhead blasta idir. An fheadhainn bheaga, cudaig, cudaig, next stage is smalag, other stages are cèiteanach, 1-year-old, piocach mòr, a 4-year-old, agus ucas, a mature specimen. Ò, so diofar fhaclan air an t-saoidhean a rèir aois. Gluasad gu sgadan, sibh eòlach air an sgadan agus na h-abairtean a th' againn air an sgadan, cho coltach ri dà sgadan, like two peas in a pod. Cho marbh ri sgadan cuideachd, tàrr an sgadain 's earball a' bhradain. The best parts of the fish are the herring's middle and the salmon's tail. Tàrr an sgadain 's earball a' bhradain. The juice of boiled herring was drunk as a remedy for stomach disorders, and salted herring was taken for bile. Abairt eile, is math an sgadan nuair nach fhaigh a' chuideag. Is math an sgadan nuair nach fhaigh a' chuideag. Beggars can't be choosers. So, put up with the sgadan mura h-eil cuideagan ann. Oh, mar sgadain ann am baraille. Packed like sardines, mar sgadain ann am baraille. Beag air bheag mar a dh'ith an cat an sgadan. Beag air bheag mar a dh'ith an cat an sgadan. Agus tha na Gàidheil gu co-cheangailte gu mòr ris an sgadan, mar a tha fios agaibh fhèin. Seo dìreach pìos às an tasglann ann an Leòdhas. Early statements indicate that the inhabitants of the Scottish Highlands and the coastal regions round about the north of Scotland practised both agriculture and inshore fishing in small open boats from a very early date. As the Gaelic proverb indicates, "Dh'iarr am muir a thadhal," and it was quite natural for the local inhabitants of the islands to fish for their domestic requirements. Agus bha an sgadan am measg sin, oir bha gu leòr dhiubh ann anns na sgìrean againn. Then thàinig na Dùitsich agus bha iadsan ri gnìomhachas mòr, agus dh'obraich iad a-mach dòigh airson na sgadain a ghleidheadh thar na bliadhna le salann is eile, agus an uair sin thòisich the British Fisheries Society, agus thog iad port-mhara, Tobar Mhoire, Ulapul, agus bha gnìomhachas an sgadain gu math mòr. Agus nuair a tha thu a' coimhead air àiteachan mar Eilean Iarmain, tha cuimhn' agam bruidhinn ri neach a bha ag obair ann an Eilean Iarmain, ann an Slèite, agus sealltainn dealbhan bhon a' linn nuair a bha gnìomhachas an sgadain cho mòr, agus bha an t-uabhas de bhàtaichean a' tighinn gu Loch Shubhairne agus Linne Shlèite, is àiteachan mar sin, agus a' tighinn a-steach gu Eilean Iarmain airson gnothaichean a cheannach, bathar a cheannach anns a' bhùth. Ach an uair sin, ghluais an sgadan air falbh on taobh an iar, agus 's e Inbhir Ùige a bha far an robh mòran air an iasgach agus sìos costa sear Bhreatainn cho fada ri Lowestoft, agus 's ann an uair sin a dh'èirich Clann-nighean an Sgadain, na boireannaich às na h-eileanan gu sònraichte a bhiodh a' falbh agus a' cutadh an èisg an sin. Agus tha dualchas iongantach co-cheangailte ri sin. Agus 's dòcha nach bi fios agaibh ach a rèir choltais na seirbheisean eaglaise a bu mhotha a bh' ann riamh ri linn ar n-eachdraidh sgrìobhte co-dhiù, 's ann ann an Inbhir Ùige a bha iad, na seirbheisean Gàidhlig, tha mi a' ciallachadh. Seirbheisean Gàidhlig, bha iad cho mòr 's nach b' urrainn do aon mhinistear a bhith dèiligeadh ris na daoine a bha a' tighinn ann air an t-Sàbaid, bha iad a-muigh air a' ghlìb shìos faisg air an abhainn ann an Inbhir Ùige, agus tha iad ag ràdh gun robh suas ri 5,000 duine a' gabhail pàirt anns na seirbheisean eaglais a tha sin co-cheangailte ris an sgadan. Is càit a bheil an sgadan? Uill, bha seòrsa ann an Linne Mhoire, faisg air Inbhir Nis, seòrsa a bha sònraichte, sgadan beag, chan eil ann a-nise, 's dòcha gu bheil feadhainn air fhàgail ach chan eil gnìomhachas ann, bha iad ag iasgach a-mach à Abhach, mar eisimpleir. Agus an taobh an iar, dh'fhalbh an sgadan cuideachd, tha cuid a' coireachadh the ring nets, ag ràdh gun robh iad dìreach a' glacadh cus leis na ring nets, an roimhe sin, 's e the gill nets, agus bha sin a' leigeil gu leòr feadhainn air falbh. Agus chaidh casg a chur air ann an 1977, agus ged a thog iad an casg bhon uair sin, chan eil an gnìomhachas air tilleadh ann an seagh coimeirsealta, ged a tha sgadan ann an siud 's an seo fhathast. Seo aig deireadh nan naochadan far an robh iad a' faicinn sgadan timcheall agus chì sibh nach robh mòran àiteachan far an robh iad ann am pailteas, ged a bha iad a' nochdadh agus uighean aca faisg air a' chladach ann an grunn àiteachan. Lorg iad àite faisg air Geàrrloch, anns a' Gheàrrloch fhèin, Bhun Urraidh, agus bha an t-uabhas de deichean, 's dòcha ceudan mhìltean uighean anns an àite. So 's dòcha gu bheil iad a' tighinn air ais mean air mhean. An sgait, cuid de na h-iasgairean, co-dhiù air a' Chomraich, cha robh iad idir measail air an sgait, cha bhiodh iad ag ithe sgait, nuair a bhiodh iad a' glacadh tè, bhiodh iad dìreach ga marbhadh agus ga tilgeil air falbh. Ach, uill, chì sibh an seo, ma tha iasg a dhìth oirnn, chan iasg leam sgait. Ma tha iasg a dhìth orm, chan iasg leam sgait. Bha an aon seòrsa beachd acasan. However, it had another reputation. Iasg an t-seòmar-chadail, an sgait, regarded as an aphrodisiac. Fàgaidh mi sin agaibh fhèin. Sealgair gunna sgait, a hunter with a sticky finger caused by eating skate which leaves a gummy residue in the fingers. Seo an t-àm nuair a bha daoine ag ithe rudan len làmhan. Sealgair gunna sgait. Cha bhiodh e cho math idir. Agus tha a mheòir an dèidh na sgait, his fingers are after the skate, said of a piper who played poorly, the excuse being that he had just eaten skate and his fingers were sticky. Tha Feòrd an dèidh na sgait. Tha sinn air na S's, sìolag, the sand eel, sìolag, sìol gainmhich, sanndag cuideachd, ann an Geàrrloch, sanndag, tuigidh sibh sin. Agus tha beagan dragh air a bhith ann air daoine, so gum bi na buthaidean gan ithe, bidh na steàrnagan gan ithe, agus bha dragh ann nach robh an stoc dhen iasg seo cho math 's a bu chòir a bhith. O chionn beagan bhliadhnaichean bha coinneamh mhòr ann an Alba mu dheidhinn seo, agus a' feuchainn ri dèanamh cinnteach gum bi an t-sìolag air a dìon dol air adhart. Sòrnan, sòrnan, thornback ray. Tarbh dallaig, tarbh dallaig, cuideachd cù gorm, biast ghorm, blue shark. Tha Dwelly ag innse dhuinn, the oil taken from the liver of this fish is greatly prized for medicinal purposes in the Western Isles. So, ma tha sibh a' dol a-steach gu ospadal nan Eilean uair sam bith, faodaidh sibh faighneachd a bheil sin fhathast fìor. An tràille, an tràille, the tusk, manach, cuideachd, cìlean, cìlì, cìlig, cèilean, diofar ainmean. Iasg a tha sa mhuir mhòr agus aig doimhneachd glè mhòr. Gu h-iongantach, tha e a' nochdadh ann an òran bleoghain a lorg mi ann an Carmina Gadelica. Òran bleoghain a' tighinn à tìr, agus ma chì sibh, thig a Bhriain on chuan, thig a Thorainn buadh nam fear, thig a Mhìcheil mhìl a-nuas, 's dìol an gobhsa bò mo ghean. Ho mo ghan, ho mo ghaol, ho mo ghan, ho mo ghaol, 's mar sin air adhart. 'S e òran a bhiodh na banaraich a' seinn nuair a bha iad a' bleoghan. Ach tha iad, is an rann mu dheireadh sin, thig am fearan on a' choill, thig an tràille druim nan stuagh, thig an sionnach a-nall on phoill a chur aoibh air bò nam buadh. Carson a dh'ainmich iad an tràill, the tusk, chan eil fhios agam, bhiodh e inntinneach faighinn a-mach ma tha beachd agaibh aig an deireadh. Ma thèid sibh gu na margaidhean èisg ann am Bergen, ann an Nirribhidh, chì sibh sanasan a tha ag ràdh Torsk, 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 agus sin, 's ann às an t-seann Lochlannais a thàinig am facal trosg a th' againn ann an Gàidhlig airson cod, trosg. Ach an fheadhainn bheaga, 's e bodach-ruadh a chanas daoine riutha. Sin a chanadh m' athair co-dhiù nuair a bha mi òg, nuair a bha sinn ag iasgach, bodach-ruadh. A cod in poor condition after spawning is called pàl. Cod liver oil is ola nan trosg, ola nan trosg. Tha cuimhne agam gun deach mi gu dotair le Gàidhlig o chionn bhliadhnaichean agus mhol e gum faighinn làn spàin de dh'ola nan trosg gach latha, uill, cha b' urrainn dhomh ithe. Dh'fheuch mi. Cod roe is iuchair truisg or bròg truisg. Bheir fiadh às a' bheinn nì nach toir trosg às a' mhuir. An ecological observation. Tha sinn faisg air an deireadh, ach tha mi airson seo a shealltainn dhuibh, an tarbh-shìolag. Chan eil fhios agam a bheil duine agaibh eòlach air an iasg seo. Tarbh-shìolag no tarbh-nimhe no nathair-ghainmhich no bioran-deamhnaidh, agus tuigidh sibh bho na h-ainmean sin gun robh droch bheachd agus gu bheil droch bheachd aig daoine air seo, lesser weaver fish ann am Beurla. The English weaver is thought to be from the Old French wivre, a serpent or dragon, ultimately from the Latin vipera. Bha mise ann an Èirinn o chionn bhliadhnaichean, well, nuair a bha mi òg, bha sinn air làithean-saora ann an Norfolk ann an Sasainn. Agus caraid dhomh a bha na ghille òg aig an àm, sheas e air lesser weaver fish, agus bha e uabhasach fhèin an suidheachadh gu math truagh, bha mi ag ràdh, bha dotair, dh'inns esan dhuinn gur e lesser weaver fish a bh' ann, gu mì-fhortanach dhìochuimhnich mi dè an leigheas a bh' ann airson seo, sheas e air agus bidh e na laighe anns a' ghainmhich, tha na bioran a' stobadh an-àirde agus tha puinnsean co-cheangailte riutha, agus tha e cho piantail. Agus Gòrdan, mo charaid, chaill e a radharc fad beagan uairean a thìde. Co-dhiù, thill a h-uile càil agus bha e ceart gu leòr aig a' cheann thall. Bha mi air sin a dhìochuimhneachadh agus bha mi ann an Èirinn agus bha mi coiseachd air tràigh, aig muir-tràigh, an Reòthart, so bha e gu math ìosal agus sheas mise air fear de na h-èisg seo. Cha robh fios agam buileach an toiseach dè bha mi air a dhèanamh, ach bha e cho goirt ri rud sam bith a dh'fhairich mi riamh. Agus chaidh sinn suas gu bogsa fòn, Chuir sinn fòn gu dotair, cha robh fios aigesan. Chuir sinn fòn gun an ospadal ann an Tralee, agus dh'fhaighnich iad timcheall dè bha air tachairt, agus thuirt mi, well, innis dhaibh gur e, 's dòcha, lesser weever fish, what's the cure? Agus cha robh fios aig duine. Mu dheireadh thall thàinig fear gun a' fòn agus 's e surfer a bh' ann, 's e nurse a bh' ann, ach bha e a' dol surfadh, thuirt e, "Yeah, you've got to get hot water on it as soon as it stings you." Uisge teth a chur às gun a' phoison, a tha na protein. Well, bha e ro anmoch an uair sin. So bha mi ann am pian mhòr airson trì latha, pian bheag airson trì seachdainean, agus bha fios agam gun robh e agam airson trì mìosan. So 's e rud nach eil uabhasach tlachdmhor. Agus san latha an-diugh, bidh e a' nochdadh gu math tric, horrific pain for Plymouth beachgoers stung by toxic weever fish. Cornwall, warning, painful toxic fish. Welsh, tràigh sa Chuimrigh, Welshman. Agus sin far a bheil iad, agus tha iad ann an Alba cuideachd. So tha mi airson rabhadh a thoirt dhuibh mu dheidhinn seo. Fear ann am Fife, stung by venomous weever. Chan eil mòran daoine ann am Breatainn air bàsachadh, ach tha e uabhasach fhèin piantail. So mholainn dhuibh, agus tha iad ann am Barraigh, cuimhne agam o chionn bhliadhnaichean gun robh Guth Bharraigh a' toirt rabhadh seachad do dhaoine gun a bhith a' coiseachd air gainmhich nuair a, faisg air an Tràigh Shiar, like, far an robh, fhios agad, nuair a bha muir-tràigh ann. Ma tha sibh gu bhith a' coiseachd anns a' ghainmhich, cuiribh brògan oirbh. Agus sin a tha mise a' dèanamh fad na h-ùine, oir dìreach pian uabhasach ann. Agus tha dà sheòrsa ann. Tha greater weever fish, agus cha d' fhuair mi Gàidhlig airson an greater weever fish idir, tha iad ann an uisge nas doimhne, ach chaochail balach am-bliadhna, no an-uiridh, le bhith, agus a rèir choltais, bhìd an tìr seo e an toiseach, no ach 's iad na bioran a chuir às dha aig a' cheann thall, so chaochail e. An turbot, an turbot, an turbot, is chì sibh tòrr diofar ainmean air. Agus tha mi airson crìoch a chur air gnothaichean le bhith dìreach toirt sùil air na liabagan, the flatfish. All flatfish are born round, then as they grow, the eyes move to either the left or right side of the fish so they can see all around when lying on the seabed. Left-eye fish are called sinistral, turbot, brill and megrim, and right-eye fish are called dextral, all the others, sin an liabag 's a leithid sin. So sin dextral agus sinistral. So, dòigh a bhios tu a' tionndadh an èisg airson na sùilean a bhios ceann a' bheòil, sin mar a bhiodh, agus tha mi cinnteach gur e deiseil agus ceart agus tuathal agus ceàrr air an t-seòrsa eile. Well, an common sole, 's e an liabag thuathal. Ach ge-tà, ma tha thu a' coimhead air, chan eil e tuathal ach deiseil, a rèir an t-siostaim seo. So, chan eil mi buileach cinnteach an deach an t-ainm ceart a sgrìobhadh airson common sole nuair a bha daoine a' cruinneachadh ainmean. Ruairidh, Ruairidh, a bheil an common sole an aon rud 's a tha Dover sole? Dover sole, ma-thà, tha mi a' smaoineachadh gur e. Yeah. Agus sin megrim sole, cuideachd. So, liabag thuathal, a bheil e, so, beagan a bharrachd obrach ri dhèanamh air na liabagan, saoilidh mise. Agus tha mi dìreach airson innse dhuibh, mar, airson crìoch, thòisich mi le sgeulachd, dìreach sgeul beag bìodach mu na liabagan, oir 's e Calum Cille a rèir beul-aithris a rinn na liabagan mar a tha iad, oir bha e a' dol tarsainn faodhail anns na h-eileanan agus sheas e air liabag. Agus cha robh an liabag toilichte, so thuirt an liabag ri Calum Cille, "A Chaluim chroma chrosgach, 's mòr a rinn thu de mo dhosgaidh nuair a shaltair thu air m' earball." Agus cha robh Calum Cille toilichte gun robh iasg a' bruidhinn ris san dòigh sin. Thuirt e, "Uill, ma tha mise coma casgach, bidh tusa cearr-ghobach," agus dh'fhàg e an liabag cearr-ghobach mar a tha i chun an latha an-diugh. Agus ma tha a' chlann agaibh a' faighneachd carson a tha an liabag cearr-ghobach, faodaidh sibh innse dhaibh gur e Calum Cille as coireach. Sin agaibh e, mòran taing airson a bhith ag èisteachd ris an nonsense agam.